dan sentiasa memikirkan penciptaan. Seraya berkata, wahai Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Untuk memikirkan tentang kebesaran Allah. Saudara sekalian, apabila dalam hati kita ada kebesaran Allah, maka
dunia menjadi tapi tidak ada Allah dalam kita kelihatan maksudnya apabila tidak ada kebesaran Allah dalam hatinya, ya, jam sehari, 7 hari seminggu, 3 hari sehari, 12 bulan setahun, hanya ya, jadi duit lah istilahnya. Dan memang banyak dulu ini tak akan cukup. Nah, ini banyak banget. Jika mereka setelah emas, dia akan dan dapat 2, dia tak lagi, tak lagi. Sehingga berhenti proses mencari. Hadir dalam hadis seperti ini, ya, termasuk yang mengikuti ya, video. Kita dalam majlis memikirkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena apapun yang kita fikirkan itu menjurus tentang langit dan bumi, memang Allah suruh. Ayat yang saya bacakan tadi, mereka sangat besar berdiri kembali dan tak penciptaan langit dan bumi. Tetapi proses berpikir dalam Islam sungai dan sebagainya, dia sampai pada satu titik pengiktirafan, Rabbana ma khalaqta hadza batila, wahai Tuhan, Engkau tidak cipta semua itu sia-sia. Ya, memikirkan dengan ciptaan bumi hasil tengok laut, ya, terhasillah milik laut dan pantai. Memang indah, proses berpikir berakhir dengan kesimpulan, Rabbana ma khalaqta hadza batila, wahai Tuhan kami, Kau tidak cipta semua ini sia-sia. Subhanallah, Engkau ya Allah, selamatkan kami dari azab neraka. Proses berpikir ini adalah keistimewaan yang diberikan hanya kepada manusia. Makhluk yang berbeda tidak berpikir. Ya, mereka melakukan taatan menurut apa yang diprogramkan. La ya'sunallaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Mereka
yang pandai manusia, yang pandai tong nih, manusia yang pandai sebab itu kanak-kanak dia tak begitu. Iya, tidak. Makin besar budak itu, makin panjang makin panjangnya, makin panjang pula gambaran. Ya, saya ramai anak, ya. Saya pernah anak-anak saya, daripada yang paling tua sampai kecil, ya. Saya kata mari semua, tolong urut badan apa penat. Saya berbaring, ya. Saya tengok, kata, ya. Dari memilih posisi dari budak itu, agak siapa yang berpikir kepala, yang paling kecil ke yang paling besar? Yang paling kecil itu dia bagian kepala, yang paling besar kaki. Yang paling kecil kepala, bahu, semua. Paling besar paha. Kita buat terlena. Kecil ke yang besar? Yang besar. Yang kecil. Ayah tidur dia berpikir macam apa fikir. Upaya siapa berpikir enggak? Syaitan yang kita kenali berpikir. Yang kita tak nampak, dia bekerja program. Dia pun ada berbagai programnya mudah. Apa yang Allah suruh, apa yang Allah halal, suruh. Maka dengan berpikir boleh sampai yang lebih tinggi, lebih mulia dari malaikat. Dan jika manusia enggan berpikir, dia lebih hina daripada dia. Sebab hewan manusia haiwan yang berkata-kata. Kita ni haiwan, ya. Kita ada ini boleh dikawal dengan iman, dengan akhlak, dengan tarbiyah. Ya. Jadi manusia tak berpikir dia boleh turun lebih hina dari level hina. Kami isi mereka ada mata, kita melihat.
manusia kalau dia hina dan binatang. Tapi harus diingat bahwa berpikir itu perlu bukan sekadar berpikir harus sampai ke titik iktirafan. Fikirnya berpikir dia sampai ke conclusion, satu kesimpulan, wahai Tuhan, kau tidak cipta semua ini sia-sia. Dan apapun yang kita pikirkan, semua bukan dalam bumi, sistem surya, ya, sistem dalam diri kita, sistem mata, sistem telinga, ya, masuk sistem kecanggihan teknologi hari ini pakai wayang. Dia kata ini lagi canggih, tak pakai wayang. Terus ke namanya Samsung Galaxy. Ya, ini dicapai dengan proses berpikir dan berpikir dan berpikir. Tetapi jangan sekadar berpikir untuk benda. Begitu. Ya. Jangan sekadar kita berpikir untuk benda. Tapi proses berpikir itu perlu ada satu tingkat keimanan yang tinggi. Apa ya Allah, mikrofon ini, ya, semuanya ubah masih engkau ya Allah, selamat selamat sebab semua ini boleh membawa dan semua ini boleh digunakan untuk kejahatan, membawa kita ke boleh. Dan cara kita menggunakan, ya, dunia ini indah. Indah itu menambah surga. Dunia ini indah memperdaya kita. Fana azab benar, mahasiswa engkau selamatkan kami dari azab api. Berpikir tidak hanya melihat penuh kejadian dari itu dipikir proses pikir pengiktirafan kebesaran Allah belah bagi Rabbana ma hadza batila. Wahai Tuhan, kau tidak cipta semua ini sia-sia. Semua termasuk dalam diri kita. Wa fusikum afala fusikum. Apakah kamu tidak melihat dalam diri kita? Ya, kening, bisa janggut, bulu mata, janggut boleh panjang. Kenapa bulu mata tak panjang? Bulu mata tidak lah. Kenapa atau gigi panjang? Kalau gigi kita panjang juga. Wafi anfusikum la tubsirun, dalam diri kita proses berpikir termasuk sehingga ialah sistem yang ada di sekitar kita, sistem kehidupan, berpikir tentang sistem kekeluargaan, berpikir tentang sistem kejiranan, sistem kemasyarakatan, kenegaraan, itu termasuk yang perlu kita dalam segala sistem yang mengurus sistem ekonomi, sosial, sistem, termasuk yang kita perlu berpikirkan semua ini hubungan Al-Quran sebanyak 30 juzuk
lebih 6.000 ayat firman dan puncak dari proses kau tidak soal ini sia-sia. Bukan ada halal. Wahai kami, kau tidak cipta yang halal itu sia-sia. Kau tidak cipta yang haram itu sia-sia. Subhanak faqina adzab. Itu sepatutnya proses berpikir manusia. Menerima apa juga yang Allah cipta tanpa ada sedikit keraguan di dalamnya. Kenapa? Setelah dia berpikir kesimpulan tadi, wahai Tuhan, kau cipta semua ini, ya, sistem sosial yang Allah siapkan, sistem politik yang Allah siapkan. Wahai Tuhan, cipta semua itu. Berlakulah apa yang sudah Allah cipta dia. Berlaku segala kreasi hari ini, berlaku segala hari ini karena manusia memilih sikap yang Allah yang buat sendiri, dia tolak sistem yang Allah cipta. Ya. Sistem ekonomi setan. Orang tak semalam Islam selesai ekonomi. Kembalilah ke Islam sebagai nizamul haya, Islam sebagai sistem kehidupan, Islam sebagai kita. Bagaimana Islam boleh menyelesaikan masalah ekonomi hari ini? Jadi kita berkata, betul bro, apa masalah ekonomi kita hari ini? Masalah kita hari ini hutang banyak, hutang banyak, negara banyak hutang, pendapatan tak ada, ya, atau pendapatan sedikit, tetapi belanja lebih, hutang banyak. Daripada negara sampai ke individu, sampai kita ini pun hari ini hutang banyak. Baik, itu masalah ekonomi. Bagaimana Islam menyelesaikan masalah tersebut? Udah sih, diharapkan pembaziran, jangan membazir, itu saja. Hari ini ketirisan, penyelewengan. Macam mana Islam nak mengatasi masalah ketirisan, penyelewengan dana rakyat ini? Bagaimana? Mudah saja, amanah, jangan tipu, jangan rasuah, jangan solap di orang, jangan rampas hak orang, jangan zalim. Mudah saja. Ya, bila kita nak amalkan ekonomi Islam, jangan kita macam mana yang payah betul berkali ekonomi Islam kena rujuk kitab yang tebal-tebal. Tak ada lah. Tak payah kita apa menegakkan ekonomi Islam. Mudah aja. Caranya amalkan nilai-nilai Islam dalam urusan ekonomi. Islam kata jangan tipu lah. Nah, kalau kontrak 100 juta lah, jangan jadi 500 juta. As simple as that. Apa kita begini? Ya, cabar kita macam Islam boleh selesai masalah ekonomi. Mudah sangat. Dengan Islam ni apa? Kan? Dengan apa masalah? Islam kita katakan sebagai nizamul hayah yang kamil, yang sempurna. Ya. Macam mana Islam boleh menyelesaikan masalah ekonomi? Tegakkan, hidupkan nilai-nilai Islam dalam urusan ekonomi. Keadilan, economic justice, pengagihan yang adil. Pengagihan yang adil ini bukan maknanya
semua orang sama dapat. Yang rajin banyak tuh, yang miskin pun banyak. Yang rajin, yang malas sama. Tidak, Islam tidak begitu. Ya, yang rajin dapat lebih, yang malas dapat sedikit. Tapi Islam mengharapkan penindasan. Ya. Sebab hari ini sistem kapitalisme sudah gagal. Barat sudah gagal. Sistem kapitalis gagal. Sistem kapitalis hanya melahirkan individu-individu yang tamak, dan sifat tamak dia ini luar biasa. Ya. Sehingga ada orang kaya, super kaya, super rich, di tengah-tengah masyarakat yang super miskin, super poor. Ya, bila saya dengar kisah di Sarawak misalnya, ada orang kaya luar biasa kayanya, kekayaannya ratus-ratus bilion, hidup di tengah-tengah masyarakat yang miskin. Rumah tak ada, elektrik tak ada, air tak ada, kendaraan tak ada apa, kemudian asas pun tak ada. Sarawak, tapi pemimpinnya super rich, luar biasa kaya, memiliki kekayaan ratus-ratus bilion. Bukan kita dengki, no. Tapi Islam menuntut keadilan. Kalau betul itu harta kamu, silakan enjoy kekayaan kamu. Tapi kalau itu bukan harta kamu, kalau itu harta Eropa, harta curi, harta rasuah, maka rakyat berhak mengembalikan harta itu kepada yang berhak. This is Islam. Bukan kita larang orang kaya, silakan siapa nak kaya boleh. Kita suruh kalau orang kaya, tapi ada iman, kan? Tak ada masalah. Bil elektrik beres, suruh ukhuwah, no problem. Bil elektrik saya tanggung. Datang seorang apa? Bil apa lagi apa? Bil air, nah saya tanggung. Datang seorang bil apa lagi? Nih, internet, nah saya tanggung. Kan beres. Kenapa? Ada orang kaya yang beriman. Islam tidak menghalang nak kaya, tetapi saya ulang di mana-mana, nak kaya jangan begini, nak kaya jangan rasuah, nak kaya jangan merompak. Ya. Maka sistem kapitalis melahirkan manusia-manusia yang sifat tamak dia luar biasa. Saya tak tahu bagaimana dia nak belanja duit yang banyak itu. Ya. Kita ni ada 2-3 ribu, alhamdulillah, lepas rumah, lepas kereta, lepas bil kurang, okeylah, alhamdulillah, cukup, alhamdulillah. 2-3 ribu sebulan, ya, yang dia 2-3 bilion, sebulan berapa? Jadi saya nampak puncanya kenapa? Sebab ya, kita mengedepankan nilai-nilai keislaman itu. Ya, saya ulangi, saya tidak salah nak kaya, silakan. Tapi biar jujur, biar cara yang hak. Sebab Abu Bakar mengatakan, ya, bila dia dilantik sebagai khalifah, aku tidak kuat sehingga aku kembalikan hak orang yang berhak kepada yang hak orang kepada yang berhak. Maksudnya apa? Dia tidak mau ada kezaliman, penipuan dan sebagainya. Ya. Sistem kapitalis ini hanya akan mengakibatkan kebencian, ya, menambah besar jurang perbezaan antara kaya dan miskin, dan menimbulkan kebencian di antara dua pihak. Ya. Yang kaya sanksi, ya, kepada yang miskin, ya, dia tengok orang miskin lalu di rumahnya 2 kali nak mencuri, polis ada orang, ya, nak mencuri, nak merobak rumah saya, orang tu sesat lalu rumahnya 2 kali, kamera dah tengok, nampak kesaksian, tak boleh orang lalu rumah dia. Oh betul bang, tempat-tempat yang elit jangan sembarang masuk lah. Kamera akan siasat ke zoom, tengok flat number siapa tu. Coba punya sanksi. Yang kaya
sanksi kepada yang miskin. Yang miskin dendam pada si kaya. Nanti kau. Ini yang menyebabkan timbulnya Robin Hood dalam kisah England lama. Dalam kesusastraan Inggris ada kisah Robin Hood ini. Kerjanya apa? Rompak harta orang kaya dan bagi pada orang miskin. Tengok tak film Robin Hood? Saya tengok. Yang bersih kartun saya tengok, yang bersih orang saya tengok. Selalu. Kenapa kezaliman pemerintah waktu itu? Cukai macam-macam, rakyat dibagi cukai. Tak cukup dengan cukai tanah, cukai pintu, cukai barangan, cukai jalan raya, cukai apa lagi? Macam-macam cukai. Mujur GST belum dilaksanakan, tangguh dulu. Good and Services Tax. Tapi dalam diam-diam, saudara kalau tengok beli barang di Medan, coba tengok, ada cukai 4%. Apa itu? Itu GST. GST dah dilaksanakan lah. Diam-diam sudah dilaksanakan GST. Cuma tak diisytiharkan saja lagi. Maka timbullah pembela rakyat. Namanya siapa tadi? Robin Hood. Mungkin rompak harta orang kaya dan bagi-bagi di kalangan orang miskin. Itu Robin Hood bersih lama. Robin Hood bersih baru luar biasa. Rompak harta orang miskin bagi sama-sama orang kaya. Satu untuk kau, satu penyambut terrompak. Apapun dua-dua salah lah. Robin Hood bersih lama salah. Yang Robin Hood bersih baru ini lagi salah. Saudara sekalian, Islam meletakkan nilai. Kalau nak kaya, dia jujur. Setelah kamu kaya, jangan lupa hak orang miskin. Nampak? Zakat. Dekati orang miskin, bantu mereka. Ada tanggung jawab sosial, social responsibility ada. Kita pernah ada sini, kopra-kopra besar kita ada, dia panggil social responsibility ini ada. Tapi kita nampak sistem yang ada ini gagal. Akhirnya berlaku jurang yang cukup besar. Sama juga sistem sosial kita juga. Social stability tak ada hari ini. Kita tak rasa aman. Ukuran kepada kestabilan sosial itu mudah saja. Ada aman, stabil. Ada aman, ada stabil. Kalau kita tak kunci rumah kita keluar macam rasa aman tak? Datang ke surau ni tengah sembahyang, alamak kereta tak kunci keluar, ada beg dalam tu, ada dompet. Sama ada ni, baik bagi salam dia lah. Assalamualaikum, ini kunci lah. Daripada dalam sembahyang ingat-ingat, betul, tak aman. Anak kita jalan kaki 100 meter ke sekolah, aman? Rasa aman? Tak rasa aman. Hari ini di kampung-kampung pun, kalau dulu kambing lembu kan lepaskan, tak pernah berlaku kecurian, tak pernah ada kes lembu hilang, tak ada. Saya pun pelik, macam mana tuan dia tahu lembu-lembu dia? Dia kata dia kenal, tengok muka lembu dia kenal. Astagfirullahaladzim. Saya ada kawan, dia beli lembu lepas di Johor, lepas saja. Macam mana tahu lembu itu lembu sianu, itu lembu sianu? Macam mana kenal? Bukan ada cop. Kalau ada cop ke apa kan, kita senang. Dia kata tengok muka lembu tu kenal. Macam kita tengok muka orang kenal. Muka dia lain, muka dia lain, muka dia lain. Semua orang mukanya lain kan. Muka lembu macam mana nak lain? Sama je. Sebab kita macam itulah orang putih tengok orang Melayu sama je. Kita tengok orang putih sama je. Tengok orang Korea semua sama je. Sebab kita tak mendalami ilmu mengenai mereka. Tuan lembu kenal lembu. Saudara, hari ini lembu hilang, kambing hilang. Tak tahu macam mana. Lembu boleh masuk dalam, dia boleh curi lembu. Kancil akan lembu.
wow, luar biasa. Kancil, angkat, lembu. Lembu hidup. Dia buat macam mana? Tak. Boleh mohon? Ya. Saudara, belum lagi tengok orang jual lembu pakai motosikal. Lagi hebat. Mana? Pokoknya sekarang ini tak aman lah. Bila tak aman ini, kita harus bertanya apa punca. Sistem sosial kita sudah kurang. Kenapa? Tidak ada amanah. Amanah tidak menjadi asas kepada kehidupan sosial. Jiran tak amanah, ya, kawan tak amanah, ya, kawan ibu kawan, ya. Hari ini banyaklah cerita macam itu. Ya, suami istri tak amanah, anak-anak tak amanah, ya, sampai kepada kehidupan masyarakat. Tak ada hilang amanah. Sebab amanah itu adalah asas, ya, kepada kehidupan sosial kita. Terus ada amanah, ya, sifat saling percaya antara suami istri adalah merupakan asas kepada kebahagiaan. I trust you, you trust me. Tapi hari ini kalau ditanya kepada istri-istri, berapa ramai istri yang trust suami 100%? Ya, saya sering juga program, ya, sekali-sekali kita lontarkan solat di dalam program keluargaan. Ya, tanya, angkat tangan mana-mana istri yang percaya suami 100%? Tak ada. 80%? Sikit. Adalah 70%, 50%, ramai sikit. 40%, lebih ramai. Akhirnya kita kata, no, you have to trust your spouse 100%. No, tak boleh. Ya, tak boleh. Jadi di sana ada keraguan. Ragu itu membawa kepada ketidaktenangan hati. Apa namanya? Ya, itu yang timbullah banyak-banyak, ya, pergaduhan, perbalahan disebabkan perkara yang remeh-temeh. Ya, so social stability ukurannya ialah aman, ada rasa ketenangan, peace, ya, ketenangan dalam hati kita. Kalau tak ada, maka sistem sosial kita rosak. Ya, anak-anak kalau tidak amanah kepada mak bapak pun tak aman, tak tenang. Ada yang kemana-lah anakku ni, ya, dengan siapa lah dia pergi. Ditunggunya ada telefon, si anak pula rimas. Mak saya tanya di mana, dengan siapa, apa, alamak, letih, kan? Jadi aman. Maka hari tak aman, ya, pencuri banyak, penyamun banyak. Saya kuliah di Gombak bulan lepas. Tengah-tengah lepas kuliah, tengah-tengah jamuan, bising tak keluar. Apa dia ni? Rupanya dia start kereta tak hidup. Dia kata bateri weak kot. Buka-buka, bateri hilang. Bateri dia curi sekarang. Kalau dia curi, kalau dia buka bateri tu elok, buka dia punya skru tu elok, tak apalah, cabut-cabut, angkat bateri. Tak ada, dia kopak, dia potong kabel, dia angkat. Alamak, dapatlah 30-40 ringgit kot dia. Sampai ke situ, ya. Bermakna sosial sistem kita dah puncaknya apa? Sebab kita menunjukkan nilai-nilai agama. Apa dia? Amar ma'ruf nahi munkar. Ya. Lihat munkar kita tak tegur, lihat kejahatan kita tak tegur, ya. Dan proses mengajak kepada ma'ruf pun tidak berlaku secara sungguh-sungguh. Ajak lebih kurang, ya. Amar ma'ruf nahi munkar wajib serentak berjalan demi menjamin sistem sosial kita terjamin. Dan sebuah sistem politik lagi cacat merebak, lagi huru-hara. Aduh, ya. Ya, saya tidak bicara soal bila nak bubar ke apa kena, itu technical problem. Bubar tak bubar itu technical problem. I'm talking about bentuk politik apa yang ada hari ini. Politik kubur, politik samsir,
Ya, politik fitnah, politik duit, politik apa lagi? Ya. Orang luar melihat kita dan mengkaji politik kita hari ini, dia punya kesimpulan apa? Kita masih belum berdamai. Politik dendam cukup kuat. Ya. Politik apa? Politik yang menghalalkan apa saja untuk mencapai matlamat survival. Yang penting selamat, yang penting menang, yang penting kekal kuasa. Buat apa saja. Kalau perlu fitnah, kalau perlu bunuh. Tak ada masalah. Nyawa manusia macam nyawa. Macam nyawa kita bunuh reses mati. Ada rasa apa-apa? Tak ada rasa apa-apa. Kelah nyawa. Lepas tu sapu buang lah. Semua banyak dengan resek habis berkelimbangan semua. Ada rasa guilty, ada rasa kesiannya sembunyi. Ada lah. Kenapa? Semua nyamuk. Ya. Kejahatan politik ini membawa kepada nilai tersebut. Nyawa manusia macam semut, macam nyamuk semua. Ya. Kalau tanya saya tentang isu Sabah, biar saya explain. Saya orang Tawau. Ya. Dari awal apabila dia kata polis menemui sejumlah senjata di Lahdatu, saya kata drama. Dari hari pertama. Kenapa? Sebab kami di Lahdatu, kami di Sabah, tak heran senjata ini. Polis Sabah, tentera Sabah, tak heran senjata ini, Pak. Kami semua tahu puak ini memang banyak senjata. Kami semua tahu dan kita tak kisah pun. Kenapa? Sebab mereka memang berperang dengan negara Filipina dan dia datang ke Sabah untuk retreat, berlindung di Sabah. Dia pergi lagi perang, dia balik ke Sabah. 30 tahun dah benda ni, bukan tahu. Suatu bila polis keluar berita, polis menjumpai sejumlah senjata. Saya terkejut bukan sebab jumpa senjata. Saya terkejut sebab polis terkejut jumpa senjata. Sebabnya polis tak terkejut. Kenapa terkejut? Kalau saya cerita benda ni, saudara geleng kepala. Puak-puak ni, puak-puak pejuang MLF semua ni datang, mereka di pulau-pulau datang ke Lahdatu, datang ke Selatan, nak beli barang, shopping, beli beras, beli garam, beli gula, beli biskut, beli macam-macam lah kan. Mendarat, senjata simpan di balik polis. Pergi shopping. Selesai shopping, ya, muat semua dalam bot dia, ambil senjata. Okey, Assalamualaikum, Waalaikumsalam, ciao, jalan. Apa heran? Saudara di sini memburu landuk ke air hutan ke pakai senama patahkan. Kami di Sabah pakai M60. Keluar sebab kita tak buru air hutan di Sabah, kita buru seladang. Tahu seladang? Kerbau hutan. Kerbau hutan ni kalau kita pakai senapan patah, kena ni katalnya. Dia tak heran peluru senapan patah tu. Ya. Tapi kena M60 tergolek. Sama je. Kami pergi buru, kami bawa senapan patah. Tiba-tiba kawan-kawan sana, M60. Ini kau nak tembak apa? Tembak seladang Ustaz. Selampau je. Sebab tu senjata ni tak heran. Lagipun siapa yang bagi senjata ni? Kita juga. Kan dapat pengakuan orang tua tu, dapat pengakuan. Kita beri bantuan kepada MLF untuk fight against Filipina. Apa kita bantu? Senjata dan wang. Apa jadi? Kalau Filipina tahu memang yang pulang kita kan, itu realitinya. Sebab tu kami di Sabah, kami tahu puak ni memang banyak senjata, cuma kami tak heran. Dan kita pun tak cara. Sebab dia perang dengan Filipina.
30 tahun tidak pernah mereka berperang dengan kita. So, apa yang berlaku sebenarnya? Saya pun telepon setelah berlaku kematian. Ya, apa yang berlaku? Kawan-kawan saya pun tak tahu. Saya kata, siapa yang mati? Orang kita. Apa yang berlaku sebenarnya? Tak tahu. Siapa penceroboh? Tak ada penceroboh. Yang mati orang kita semua. Ada IC, kawan kita kenal, sekampung dengan kita. Di pasar sama-sama. Dia makan cara orang Sabah makan. Dia bercakap macam orang Sabah bercakap. Bahasanya simple. Ini kalilah. That is the language. Itu masalah. Sebab ini kalilah, maka itu masalah. Ya, saya kalau orang tanya saya, ya, sama. Dan proses pembersihan sekarang. Dia kata dia sudah buru satu pagi mengganas. Di mana? Di Tawau, kampung Kepingan, kampung Tanjung Batu. Tanjung Batu tu hanya 3-4 km dari rumah ayah saya. Ratusan rumah hangus dibakar, tapi ceritanya terbakar. Dibakar apa? Kesian. Di Lahadaku dibakar, di Sempurna, di Tawau, hangus rumah orang. Dorang balik selamatlah, tak matilah bila orang cepat lari apa semua, terjun apa semua. Malam kami turun di mana dengan rumah habis semua. Bukan puluh-puluh, ratus rumah yang Tanjung Batu bersih. Dan kisah rumah terbakar di Sabah ini dah lama dah kita. Bila terbakar tu kita faham lah. Sebab memang dorang bawa rumah di tepi itu memang tanah haram lah. So disuruh pindah banyak kali pun tak pindah. Habis itu kehidupannya itu rumahnya. So dengar-dengar besok pagi terbakar. Ya. Kami paham bukan terbakar, memang dibakar. Cuma kita tak ada bukti. Nak tuduh siapa? Tak ada bukti lah. Tapi kami orang Sabah paham cerita. So apa yang berlaku? Ialah satu perancangan politik, ya, untuk mencapai matlamat tertentu. Ya, sama ada untuk melewatkan pilihan rakyat kah, atau menakut-nakutkan rakyat kah? Memang rakyat Sabah ketakutan, memang ketakutan. Ya. Dan sampai sekarang pula yang mati pun ada dekat 100 kan, yang ditangkap pun ada di 100. Mau tak takut? Takut. Kan? Jadi budaya takut ini sebahagian daripada permainan politik. Ya, takutkan mereka, miskinkan mereka, jahilkan mereka. Gitu. Sebab itu kita minta siasatan kertas putih di parlimen. Dan kita minta supaya yang bertanggung jawab, Perdana Menteri bertanggung jawab sepenuhnya atas apa yang berlaku. Jangan kita cari pada orang lain. Oh, ini salah si Fulan lah dalangnya. Si Fulan dah lama nyanyi lagu nak hilangkan Sabah. Ada lagunya kan? Tak payah nyanyilah sini sikit saja. Dapat lain saja. Jadi apa masalah? Sebab tu saya nampak ini politik apa ni? So who are those people? Mereka itu ialah betul pendatang daripada Filipina. Mengapa mereka di sini? Tahun 80-an mereka datang, mereka dipanggil, mereka disuruh masuk untuk membantu mengalahkan PBS. Tahun 80 PBS merampas kuasa daripada Berjaya. PBS ini parti Kristian dan kami orang Sabah memang teruskan semangat. Ini PBS parti Kristian, wajib berjihad menumbangkan PBS. Kebetulan saya masa itu di Mesir. Saya di Mesir tahun 79 hingga 83. 80 PBS menang. Kami di Mesir, darah tengah panas, umur 20 tahun tu. Ya, memang berjihad saja. Saya balik 83, 84 mengajar di Sabah dan kita terlibat
untuk jatuhkan PBS. Tahun 85 PBS kalah. Untuk kali pertama ya, UMNO masuk ke Sabah dan menang besar di Sabah. Sebelum itu UMNO tak ada di Sabah. USNO, lepas itu Berjaya, lepas itu PBS, lepas itu UMNO. Ya. UMNO menang besar, kalah PBS. Yang kita tak tahu ialah kejatuhan PBS kerana lebih 500.000 pemuli hantu digunakan. Dari mana pemuli hantu ini? Filipina dan Indonesia. Lebih 500.000 bang, setengah juta. Dan dari Filipina termasuk geng Suluk, atau di Sabah kita panggil Suluk. Dan Suluk yang Tun Mustafa dan mereka ini akan militer ya. Jadi itu, sejak itulah mereka tinggal di Sabah dengan IC, kawin, beranak pinak, ada perniagaan, ada rumah, ada kereta, ada orang ya. Jadi dia rajin kerja, dia senang. Sebab itu bila tanya kami orang Sabah mengatakan mustahil mereka ini nak berperang dengan kita. Mustahil lah. Betul, mustahil. Kenapa? Itu pakciknya, itu pak mertuanya, itu nak perang dengan siapa? Habis yang orang nak rampas Sabah? No. Berarti tidak bodoh untuk rampas Sabah. Kekuatan mereka berapa nak rampas Sabah? 200 orang nak rampas Sabah. Dan dia faham keluarganya ramai di Sabah. Dan mereka pun sudah bersyukurlah duduk di Sabah, ada rumah, ada keluarga. Alhamdulillah. Dan urusan mereka hanya di Filipina. Sekali-sekali mereka hantar orang ke Filipina. Sekali-sekali mereka balik ke Filipina. Dan Sabah Filipina sejamnya kalau speedboat dia tu. Injin dia bukan macam injin kita Yamaha 40 kuda. Dia injin Volvo 80 kuda. 2 biji, ada 4 biji. Dia pasang 2 biji dan terapung lah dia punya boat. 20 orang naik terapung, injin berjalan. Dia pasang 4 biji, tak ada siapa boleh bicara. Not even Marine tak boleh bicara. Hebat mereka ni. Dan mereka mempakar peperang di lautan. Tapi tanya kami kata mereka tidak akan memerangi kita. Malaysia. Apa yang berlaku? Siasat. Ya, tapi dalam kepala otak saya, dalam jiwa saya ada agenda berat, ada agenda besar, ada yang jahat, ada yang busuk di sebalik semua ini untuk memburukan kita, untuk menakut-nakutkan orang Sabah dan untuk meleleh-lelehkan pilihan raya dan mungkin kita ada pilihan raya. Wallahu a'lam. So, balik kepada ayat yang saya bacakan. Wa yatafakkaru, berfikir. Mereka berfikir dan proses berfikir saya sebut tadi sampai satu tingkat, satu level di mana kita mengiktiraf kebesaran Allah Subhanahu wa ta'ala. Rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka faqina adzabannar. Ya, wahai Tuhan, Kau bikin kita semua sia-sia. Maha suci Engkau ya Allah, selamatkan kami dari azab api neraka. Kesimpulannya beginilah. Setelah kita berfikir, maka terimalah apa saja yang Allah tetapkan seadanya. Jangan diorder, jangan dimusuhi, jangan ditolak, jangan diragui. Itu saja. So, keyakinan kita kepada Allah, keyakinan kepada hukum-hukum Allah, itulah yang menjamin keselamatan kita. InsyaAllah, kalau orang tanya kita, macam mana selesai semua ini? Ya, segala kemulut ekonomi, kemulut sosial, kemulut politik, senang saja. Kembalikan amanah kepada orang yang amanah. Berikan urusan negara ini kepada orang yang amanah. Serahkan urusan ekonomi negara ini kepada orang yang amanah. Serahkan urusan sosial negara ini pada orang yang amanah, insya Allah selamat. Serahkan kuasa politik negara ini pada orang yang amanah, insya Allah. Ya, sedikit sharing. Ya, mungkin mudah perbahasan selepas ini bincangkanlah. Ya, saya hanya share. Ya, reading saya, pembacaan saya, dan maklumat yang saya ada. Banyak lagi lah maklumat yang kita tak
buka ya. Dan kita minta supaya di Suruhanjaya ini dibuat satu industri terbuka ya. Buat satu Suruhanjaya bebas siasat, buat kertas putih laporan menyeluruh tentang apa yang berlaku supaya rakyat tahu ya, apa sebenarnya yang berlaku di sana ya. So terima kasih ya kepada semua yang hadir ya, terima kasih semua yang mengikuti kuliah ini manapun Anda berada. Semoga kita diberkati Allah Subhanahu wa ta'ala. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah, ya dzal jalali wal ikram, ya dzal jalali wal ikram, ya dzal jalali wal ikram, amitna ala dinil Islam, amitna ala dinil Islam. Ya insyaallah kemudian ruang yang lebih luas, ruang dakwah kita di alam maya ya, boleh berhubungan Facebook ya, baru kami 4 ya, 1 dah belum, 2 dah belum, 3 dah belum ya, sekarang baru Amin 4. Ataupun nak mengikuti Twitter boleh ya, @Darul Amin ya, Darul Amin boleh share dalam Twitter insyaallah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, berkatilah pada sekalian ampunkan dosa kami, tunaikan hajat kami, mudahkan urusan kami, lapangkan dada kami, percukupkan rezeki kami, sembuhkan penyakit-penyakit kami ya Allah, sembuhkan sakit kita